Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semuanya, dan semangat pagi. Kali ini Cinta mau unboxing produk NASA. Nah, sebelum teman-teman tahu produk apa sih yang mau saya review kali ini, nah jadi saya ingin teman-teman untuk subscribe channel YouTube saya sekarang juga ya. Jadi kita biar berlangganan. Nah, nanti di situ ada gambar lonceng. Nanti teman-teman klik dan subscribe ya. Oke, Cinta ucapkan terima kasih untuk teman-teman yang sudah subscribe channel YouTube saya ya. Nah, seperti saya bilang pertama tadi, Cinta mau review produk NASA. Apa sih produknya ya? Jadi produk yang mau saya review adalah produk Moreskin Natur. Nah, sebelumnya teman-teman udah pernah dengar belum apa sih Moreskin Natur? Nah, tentunya dan alhamdulillahnya teman-teman menonton video saya. Nah, jadi ini adalah Moreskin Natur, dimana Moreskin Natur ini adalah produk kecantikan dari NASA, produk skincare ya, yang terdiri satu paket. Jadi untuk mengetahui isinya apa aja, nah ini isinya. Ini ada brosur brosur Moreskin nih. Yang ini adalah satu paketnya, terdiri dari krim siang, krim malam, ada cleansing, dan ada juga sabun, dan juga ada serum. Nah, jadi kita bongkar satu-satu ya. Nah, ini adalah cleansing. Cleansing ini adalah berfungsi untuk mengangkat kotoran di wajah. Jadi ini sangat bagus pada saat kalau kita beraktivitas di luar. Nah, jadi kalau misalkan kita di luar kan, itu kita pasti terkena debu polusi di wajah nempel gitu. Nah, terus belum lagi kalau kita pakai make up seperti pakai bedak ya kan. Nah, jadi cleansing inilah yang untuk membersihkan. Tidak hanya untuk membersihkan saja, tetapi cleansing ini bisa membersihkan wajah dan juga memutarkan garis-garis halus. Nah, jadi ini juga bagus, dan juga dia ada ekstrak mulberry efektif yang mengangkat seluruh kotoran sisa make up di wajah, melembabkan juga bisa, dan memutihkan gitu. Namanya aja cleansing whitening ya. Nah, terus ini ada sabun. Nah, ini sabunnya itu kita gunakan pada saat kalau kita mau mandi. Jadi kalau aku biasanya kalau pulang kuliah itu kan pasti di kampus itu kan seharian, pastinya ada polusi, terus tuh belum panasnya lagi. Nah, jadi kalau setiap aku pulang kuliah itu aku langsung membersihkan makeupku menggunakan Moreskin cleansing whitening ini. Setelah itu aku kan mau mandi tuh, jadi aku menggunakan sabun ini setengah nih. Jadi setengahnya itu ada di kamar mandi gitu. Ini kenapa sih saya potong? Sebenarnya nggak wajib sih, cuma karena untuk menghemat aja gitu kan, karena dia sabunnya besar, jadi nggak mungkin saya langsung taruh di kamar mandi, jadi saya potong ini jadi setengah gitu. Nah, fungsinya ini dia adalah untuk membersihkan dan juga mengurangi minyak di wajah. Jadi ini sangat bagus setelah kita menggunakan cleansing ini. Pertama kan baru kita menggunakan sabunnya. Nah, terus ini ada Moreskin krim malam. Nah, ini kita gunakannya bersamaan dengan serumnya ya. Jadi serumnya ini, jadi kan kita sudah cuci muka. Jadi kalau misalkan kita mau tidur, 30 menit sebelum tidur kita menggunakan krim Natur Night Cream, dan juga kita menggunakan serum. Jadi pertama kita menggunakan serumnya terlebih dahulu, karena ini Moreskin ini adalah sebagai pelembabnya dan juga membersihkan wajah dan juga memutihkan wajah gitu. Jadi dia melembabkan, setelah dia melembabkan dia memberikan nutrisi di dalam wajah kita. Nah, kalau teman-teman mau tahu isinya bisa melihat ini. Nah, ini adalah serumnya gitu. Ini bisa digunakan pada siang dan juga malam. Nah, nanti saya pakai, tapi ini saya mau kenalkan dulu yang lain. Nah, ini krim malamnya. Krim malam sama krim siangnya berbeda warnanya ya, isinya. Kalau krim malam dia warnanya putih, harum. Nah, seperti ini
gitu. Nah, ini yang krim malamnya. Nah, setelah kita pertama menggunakan serum, itu kita menggunakan krim malamnya. 15 menit kita menggunakan ini, terus kita diselilingi dengan krim ini gitu. Jadi ini serum dulu baru krim malamnya. Nah, begitu juga kalau pada siang hari, nggak hanya malam hari. Jadi Moreskin Natur ini komplit ya, satu paket, ada krim siangnya juga. Jadi ini krim siangnya ini isinya warnanya berbeda dari krim malam. Nah, baunya juga agak berbeda. Kalau baunya ini dia kayak seperti bau bedak dingin ya. Kalau teman-teman tahu bedak dingin, ya kurang lebih baunya seperti itu. Cuma baunya nggak nyengat banget sih. Nah, ini warnanya seperti ini. Dia warnanya coklat, agak kecoklatan. Kalau yang malam tadi dia warnanya putih. Nah, ini sama. Dia manfaatnya sama. Tapi kalau yang krim siang ini dia manfaatnya itu untuk melindungi wajah dari sinar paparan matahari gitu. Kalau misalkan kita di luar kan kita kena sinar matahari langsung. Jadi krim inilah yang melindungi kulit kita itu dari sinar ultraviolet. Jadi sangat bagus gitu. Nah, jadi Cinta mau praktekkan nih cara pakainya. Kebetulan Cinta juga belum pakai apa-apa ya. Jadi pertama yang saya bilang tadi, kita gunakan serumnya terlebih dahulu ya. Nah, cukup 1 pompa. Terserah sih teman-teman, kalau misalkan mau 2 pompa juga boleh, tapi kalau bagusnya sih sampai maksimal 2 pompa aja, karena kita hanya netek-netekkan aja nih. Saya baru aja sih menggunakan ini. Sebelumnya saya hanya pakai krim malam, tapi dia yang berbiji, bukan per paket seperti ini. Kalau kita rutin, insya Allah hasilnya juga ada. Jadi kita ratakan serum ini ya. Sebenarnya kalau nggak mau nunggu sampai 15 menit juga bisa sih. Ini aku jerawatan karena lagi menstruasi, jadi ya begini tuh. Kalau aku lagi halangan ya keluar nih nimbul, tapi kalau sudah enggak halangan dia enggak muncul gitu. Nah, kita diamkan 2 menit ya. Setelah 2 menit ini jam berapa sih? Oh, pas 2 menit. Nah, jadi kita sambil nunggu 2 menit ya teman-teman. Jadi buat teman-teman yang merasa kulitnya kering, terus tuh juga ada flek hitam, nah kita bisa menggunakan Moreskin Natur 1 paket ini gitu. Nah, ini fungsinya juga sangat bagus ya, dimana serumnya ini dia saling bekerja sama dengan krim wajah ini gitu. Jadi setelah pertama kita pakai cleansing, kedua kita pakai sabun, yang ketiga kita pakai serum, yang keempat kita pakai krimnya gitu. Nah, dan krim malamnya ini dia sangat bagus ya, karena kalau krim malamnya ini kan dia lebih ada ekstra vitaminnya. Nah, tapi kalau untuk yang krim siangnya itu dia hanya melindungi wajah dari sinar paparan matahari, dan juga itu pada siang hari. Dan krim malamnya itu kita mendapatkan ekstra vitamin C dan vitamin E yang dibutuhkan oleh wajah, menutrisi dan juga melembabkan wajah. Karena kalau misalkan salah satu kita cepat keriput, itu kan karena wajah kita kering ya. Kalau wajah kita kering itu salah satu faktor utamanya pasti cepat keriput atau penuaan dini. Nah, disinilah krim Moreskin Natur ini dia itu untuk melembabkan wajah kita.
Dan juga tidak hanya itu, melembabkan wajah itu juga perlu nutrisi yang diberikan oleh serum whitening Natur dan juga krimnya. Nah, pada malam hari kan kita sudah nggak ada aktivitas apa-apa kan. Nah, jadi kalau misalkan sudah nggak pakai apa-apa, itu kita menggunakan ini. Jadi pada saat tidur dia bekerja di dalam, memberikan vitamin E, vitamin C, dan juga dia mengeluarkan kotoran-kotoran yang menyebabkan wajah itu bisa berkomedo, berminyak dan juga jerawat gitu. Jadi kalau misalkan mau hasilnya bagus, mau glowing, mau bebas jerawat, ya itu kita harus rutinkan pakainya sesuai dengan anjuran kayak gitu. Nah, kalau untuk belinya teman-teman bisa kok pakai ini, kan ada nih brosurnya. Di sini ada lengkap panduannya gitu. Kayaknya kalau sudah 2 menit ya, lebih ya. Kayaknya nggak apa-apa sih kalau misalkan kurang dari 2 menit, paling hanya beberapa menit lagi. Nah, oke, saya mau mencoba krim Natur Day atau krim siangnya, karena ini siang hari ya, nggak mungkin dong kalau malam. Ini, nah, jadi saya hanya bekas pakai ini aja ya. Jadi cukup ditotol-totolkan saja. Dia menggunakannya sampai ke leher. Jadi biar hasilnya juga maksimal. Nah, ini kalau misalkan kita menggunakan untuk di lehernya, nanti bisa dipakai teman-teman sendiri ya, karena ini saya hanya mereview sedikit dari produk kecantikan NASA, jadi hanya di wajahnya saja. Jadi kalau untuk pemakaian krimnya itu kita di wajah, di leher, sama di leher belakang. Jadi biar kita juga dapatnya maksimal ya, gitu. Oke, itu video saya teman-teman. Terima kasih sudah menyimak ya video dari Cinta. Mungkin itu saja, dan jangan lupa selalu subscribe setiap nonton channel YouTube saya, karena di situ nanti akan saya bagi video-video yang lainnya. Nah, terima kasih atas teman-teman yang sudah mau nyimak video saya. Jika ada salah paham, saya ucapkan mohon maaf sebesar-besarnya, dan saya ucapkan terima kasih sebanyak-banyak mungkin untuk teman-teman semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan semangat pagi semua. Bye bye.